Halo abang-abang mpok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu, brebrek, subrek. Ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare, lai. Kakak, kakak. Dasar pal besi. Selamat menikmati. Udahlah Ing, jalan. Buset dah, lama amat mikir ah. Gue makan ya benteng lu. Sorry wer, sorry. Buset, malah melongo. Wah, lamun jorok lu ya. Bibir molen, gua agak mikir ke situ kali. Habisnya lu melongo aja itu. Gue lagi kepikiran ayam gua noh, belum gua kandangin wer. Punya ayam dari mana lu? Malah manyun. Ada lah, boleh nyolong semalam gua. Kagak mau moder apa lu? Gigi nongol. Wah, punya gua nelpon. Halo, apanya? Ya udah nih, duar balik dulu. Ya udah nih, duar balik. Ing, gue balik dulu ya. Nya gue nyuruh minta beliin blau noh, buat nyuci sempak. Lah, lu mau kemana wer? Gue baru sampai. Ya, kagak kebagian kopi gratis dah gue ini. Tuh masih ada tuh, dikit bekasnya duer, uk. Mana? Buset, ampas doang gue disisain. Emang dia mau kemana sih itu? Buru-buru banget, Ing. Dia lagi disuruh nyanya balik beli blau buat nyuci. Bener-bener anak teladan dah doer. Kagak kayak lu, Ing, anak Zeus. Wah, kak. Ing, kopi lu masih banyak itu? Banyak lah. Udah, gue mau cebok dulu. Buset, kapan beraknya lu? Udah mau cebok aja. Dari semenjak lu dateng, Uk. Buset dah. Berak celana berarti lu ya? Dari tadi. Bodoh amatan, ah. Emang gue pikirin. Lah, bocah lagi pada ngapa sih? Roman-romannya sensi banget lu, kayak wadon datang bulan. Bodoh amat. Lumayan, masih banyak kopinya toing. Buset, kopi apa nih nih? Rasain tuh, kopi bekas gue tuangin air lagi. Kabur. Sial dangkalan bener dah toing. Jangan lari lo. Kejar. Lah, kayak ada cewek nangis ya. Tapi di mana ya? Suaranya doang ada. Perasaan deket banget dah. Apa ilok setan siang-siang? Tapi orangnya mana ya? Buset, ngapain neng di atas pohon sengon? Ntar digigit semut rang-rang neng. Kagak bang, kagak mau. Biarin bang, biarin saya mau mati aja. Saya udah bosen bang hidup. Lah, jangan ngomong begitu neng. Hidup udah ada yang ngatur. Kita mah tinggal jalanin apa yang udah ditentuin neng. Tapi tetep aja bang, sakit hati nih gak bakal bisa terobati bang. Udah turun neng. Caranya jatuh dari situ kagak bakalan mati neng. Paling bisut doang. Emang kurang tinggi ya bang? Ya udah, saya naik lagi ya. Jangan neng, ada sarang tawonnya di atas. Udah turun aja. Kalau neng turun, ntar abang beliin seblak ceker dah sama mie tek-tek. Kagak bang, pokoknya saya mau bundir aja. Tuh kan lapar. Udah makan dulu ayo. Ntar abis itu baru dah. Kalau mau bundir nggak apa-apa, yang penting udah kena nasi. Iya deh. Tapi bener ya, beliin seblak sama mie tek-tek. Buset, sampai kenyang pokoknya. Gimana? Kenyang kagak neng? Kenyang bang. Ya udah, saya lanjut bundir dulu ya bang. Iya, kumat lagi aja. Ya udah dah. Sebelum neng bundir, abang mau minta kenang-kenangan boleh kagak? Kenang-kenangan apaan bang? Saya kagak punya apa-apa bang. Kenang-kenangannya cukup nama neng, kagak lebih neng. Soalnya dari tadi kita udah bersama neng. Kurang lebih 180 menit 42.000 detik neng. Iya bang. Maaf ya bang. Ya udah, kenalin. Nama saya Marsanda. Tapi panggil aja Marsan bang. Nama yang indah dan kekar, namun sayang akan berakhir. Emang kenapa sih abang mau cegah saya bundir? Saya kan pengen mengakhiri semua masalah hidup saya bang. Neng Marsan, cara nyelesain masalah bukan begitu caranya. Cara nyelesain masalah ya dengan solusi, bukan mati. Emang seberat apaan sih masalahnya? Saya diputusin cowok saya bang. Selama 7 tahun kita pacaran, tapi akhirnya kandas begitu aja karena wanita lain. Ya ilah, baru tibang putus. Abang kirain cerai kali. Tapi kan masalahnya perawan saya udah di unboxing bang sama dia. Astagfirullah. Udah gini aja, Neng. Coba lihat dunia yang luas ini, Neng. Neng rasa cuma Neng doang yang punya masalah gitu. Padahal banyak orang lain, Neng, yang punya masalah lebih berat dibanding Neng. Iya sih bang. Terus gimana dong bang? Apa saya bundir aja kali ya? Udah gini aja dah. Berhubung ini udah sore, Neng abang antar pulang aja ya. Kagak bang ah, saya takut bang. Ya terus maunya gimana? Kalau Neng abang tinggal di sini, ntar Neng bundir lagi. Ya makanya jangan ditinggal lah. Tega banget sama perempuan. Ya udah, ke rumah abang aja dah. Ayo. Serius bang? Nanti diomelin bini abang gimana? Buset, abang belum kawin, Neng. Maksudnya nikah. Yaudah yo. Mak. Iya. Wah, siapa ini cantik bener? Neng pacarnya anak emak ya? Buset. Bu. Oh, iya bu. Saya pacarnya Bang Doer. Akhirnya emak punya calon mantu juga. Terima kasih Tuhan, Engkau sudah membuka kutukan anakku sebagai bujang lapuk. Buset, jangan didengerin, Neng. Nenek-nenek emang suka begitu, selalu tahayul. Udah ya masuk, pas banget Nya udah masak nasi goreng cinta, dibalut dengan bumbu-bumbu perkawinan. Woi, jalanlah. Yah, dialah. Bete banget, mencatur. Resepan main aki-aki uban juga masa? Emang lu punya duit buat main aki-aki uban? Kagak sih. Nyari duit kemana nih ya buat depo? Bagaimana kalau kita nyolong ayam Mamang Golden, Ing? Yah, dialah, ajaran sesat ini mah. Tapi boleh juga itu. Ing, doer, Ing. Wah, cewek siapa itu dibawa? Cakep banget kayak cewek-cewek di Instagram. Nih, kenalin teman-teman abang, Neng. Kenalin, Neng. Nama abang Kauk Panhoten, cowok terlegit di kampung sini. Hehehe, bisa aja bang. Kenalin, nama saya Marsanda, tapi panggil aja Marsan. Indah bener dah namanya, sama kayak orangnya. Kalau abang, namanya Bang Toing, Neng. Pria rasa durian montong. Wer, lu nemu cewek di mana ini? Cakep bener, Wer. Buset, lu gerak batu kolar nemu. Pokoknya ceritanya panjang dah. Udah ya, Neng Marsan, kita keliling lagi biar tahu kampung sini. Lah, gua kagak lu ajak, Wer, biar bisa jagain Neng Marsan juga. Enak aja lu. Lagian, inget kata pepatah, Uk. Kalau lagi berdua, yang ketiganya adalah setan. Lu mau jadi setan emang? Gak. Buset, gua mah bukan setan, Wer, tapi siluman. Wah, kak. Udah ya, Neng. Kalau lama-lama di sini, tergayasan lagi sama Kauk. Buset dah. Sombong amat, Wer, mentang-mentang baru punya cewek. Lah, Toing kemana ya? Buset, jangan-jangan dia OTW nyolong ayam menggodan lagi. Gua harus nyusul ini. Toing, I'm coming. Dan udah sore ini, belum ada yang meninggoy juga. Lah, emang apa lagi? Yah, medet, lu kagak paham, Den. Dengan kagak ada yang meninggoy, kita sebagai tukang gali kubur kagak ada pemasukan ini. Bagaimana bisa masang Hongkong kalau begini aja? Wah, iya juga ya. Terus gimana lah solusinya? Kalau mau, lu yang gue kuburin ya, Den, biar ada penglaris. Buset, gua kan masih seger buger lah. Lu lagian kerja material pakai berhenti. Habisnya menang capek doang. Udah gitu seniornya ngeselin banget lagi. Percuma kita kerja kalau hati ured-uredan aja. Ya juga sih. Yaudah, kalau mau Milan aja no, kuburin hidup-hidup. Kagak, Den, gua udah kenyang. Kagak usah beliin gua bubur. Yah, dialah. Siapa yang mau beliin bubur, budeg? Lah, lu maksa banget, Den. Gua masih kenyang. Kalau mau tolak aja no, beliin. Dasar kuping hantu. Lah, Dor, sama cewek itu, Den. Mana lah, mana? Wah, iya itu. Wer, come here, Wer, come here. Wer, siapa ini? Cewek cakep bener, kayak Sri Devi. Kenalin juga lah, Wer, ke mamang lu. Kali aja dia naksir gua. Buset, Den. Ingat umur, Den. Masa cewek secantik ini naksir aki-aki? Kalau naksir gua tuh bisa jadi. Secara gua kan duren alias duda keren. Hai deh. Ih, bisa aja, Bang. Jangan panggil abang, Neng. Panggil aja kakak. Dah, ngapa jadi genit-genit amat ya aki-aki? Iya, kenalin, Neng. Ini Mang Goden sama Mang Tolai. Nah, yang itu Mang Milan tuh. Kenalin, Neng. Nama abang David Milan. Buset Milan. Kalau giliran cewek aja, gue bener. Dasar kuping hantu. Gua sampai malu dan dibilang ganteng. Buset, siapa yang bilang lu ganteng? Tola yang ngomong ternyata. Bodoh amat. Yah, dialah. Ngapa jadi ribut sih ini? Ayo Neng Marsan, kita pergi aja daripada kita di sini dengerin dia ribut. Ayo bang. Lah, Wer, gue belum kenalan udah pergi aja. Emang gara-gara kuping hantu ini jadi berantakan semuanya. Yang enak kita karungin ini ya, Lai. Dia. Lah, gue setuju banget itu. Buset, dia mau. Ayo Den, karungin. Mampus lu. Rasain lu. Buset, lah mati lampu ini ya. Doer, jagain rumah ya nak. Mak mau ke mall dulu sama Neng Marsan. Iya mak. Ayo sayang, kita shopping. Iya bu. Gua ngopi dulu dah ke warkop. Lah, kaok diem aja. Udah itu jalan woi. Iya ing, sorry ing, sorry. Bete banget ing main catur. Seruan main inces juga ing. Emang lu punya duit uk? Lagi ngajakin main inces? Kagak sih, tapi gue pegel ing main catur. Lu tahu sendiri kan, otak gue udah penuh sama urusan dunia. Makanya males gue main catur. Lagu lu kan pakai segala mikirin dunia. Utang lu no pikirin sama Pomarni. Ya ilah, toing berisik bener dah. Kalau orang denger jadi rame ini. Woi lah, aku buat lu kayak biji kembar berdua. Tahu ah, sombong banget lu Wer. Baru timbang punya cewek aja jarang keluar. Apalagi kalau punya bini lu Wer. Buset, sombong dari mana sih? Emang lu serius sama dia Wer? Kalau kata gue sih jangan serius Wer. Biar gue aja yang serius. Buset, enak di lu itu mah. Gue belum jadian ing, baru deket doang. Lah deket doang kalau udah serumah, ini lo kagak sampai jadi apa? Apa perlu gue yang jadi nih? Buset ya, lu ngapa jadi melongo uk? Ini gue lagi mikirin catur ing. Kenapa kuda jalannya L? Emang kalau jalannya lurus kagak bisa apa ya? Yah, medet. Ngapain dipikirin? Kaki-kaki dia, jalan-jalan dia. Ribet banget timbang jalanin doang. Bang Doer. Ngapa Neng? Disuruh pulang bang sama emak. Katanya disuruh makan. Iya deh ya. Sorry banget ini ya. Bukannya gua kagak cinta kagak sayang ini. Tapi gua gedeg banget liat muka lu mulu. Kagak. Bye. Gue sumpahin apa lu biar nambah gede bibir lu. Bukan main dah, sampai disusul ing. Kapan ya bisa begitu gua? Ntar lu ngerasainnya di akhirat, uk. Buset, sedih amat gua ing. Mentang-mentang gua jelek, hitam, buluk, terus pengangguran. Sampai kagak dapet jodoh ya di dunia. Masalahnya jodoh lu udah meninggal, uk. Lah, kok udah meninggal ing? Jodoh lu kan nenek-nenek semua, uk. Nih Wer, cobain muat nggak jasnya? Buset, buat apaan mak? Mak berniat nikahin kamu sama Neng Marsan. Mak juga udah beli gaun buat Neng Marsan kok. Lah, main beliin aja. Emang dia mau apa sama Doer? Jujur mak, Marsan bukan pacar Doer mak, tapi temenan doang. Ya walaupun akhirnya Doer beneran suka sama dia. Ya udah, makanya jadiin pacar dong, biar buru-buru bisa nikah. Kamu harus nikah nak, jangan kayak Toing sama anak kau. Lah, jangan begitu mak. Bagian begitu mereka teman Doer yang paling solid mak. Ya udah gini aja, kamu mau nikah enggak? Apa mau gini-gini aja sampai mak meninggoy? Ya udah mau. Tapi tanya Neng Marsannya dulu, mau kagak sama Doer? Lah kamu lah, kan kamu yang nikah bukan emak. Ya udah sana samperin gi. Neng. Kenapa bang? Neng. Iya kenapa? Aduh, gimana yang ngomongnya? Ngomong apaan sih bang? Neng, mau kagak nikah sama abang? Hah? Serius? Emang abang mau sama Neng? Terima Neng apa adanya? Mau lah Neng. Kalau udah cinta mah kagak mikir masa lalunya gimana Neng. Yang penting gimana caranya bahagia ke depannya sampai tua. Ih, so sweet. Ya udah, Neng mau deh bang. Yang bener Neng. Alhamdulillah. Ya udah, abang bilang ke Maya. Soalnya dia yang ngebet banget pengen punya cucu. Wer, pokoknya kalau malam pertama lu kagak sanggup, kabarin gua aja Wer, biar gua bantuin ya. Kek. Buset, dikira bangun rumah kali minta bantuin. Wer, kalau ada saudaranya yang janda, kabarin gua ya, biar buat gua. Kagak nyangka gue Wer, akhirnya lu bakalan punya bini juga. Iya Wer, kagak nyangka gua kalau lu bakalan punya anak duluan. Dah, gagah bener deh lu Wer, pakai jas. Udah tenang. Jadi sedih gua. Tapi tenang Ing, gue bakalan buat tongkrongan di depan rumah biar gue bisa nongkrong tiap hari sama lu semua. Wah, ide bagus itu, Wer. Yang penting jangan lupa buka warung, Wer. Kagak ah, yang ada bangkrut lu utangin mulu sama kau. Kagak Wer, kagak. Kagak salah lagi. Buat kakak. Udahlah, mana sih ini calon mempelai wanitanya? Penasaran gue, Wer. Kalau didandanin cakepnya apa gimana? Calon bini gue mah kagak pakai dandan juga udah cakep bener, apalagi didandanin. Mana pak pengantin wanitanya? Buset, lah emang belum didandanin dari tadi? Lah, saya juga nungguin pak. Waduh, gimana ini ya? Ya udah, coba saya bilang ke mas saya dulu ya. Mana Neng Marsan, Wer? Kok belum keluar juga dari kamar? Kan acaranya udah mau mulain. Tahu dah, Duer juga nungguin dari tadi mak. Coba Duer cek di kamar dulu. Lah, kok kagak ada orangnya, Mak? Wah, ada suratnya, Mak. Dear Bang Dower, sebelumnya Marsan ucapkan beribu-ribu terima kasih ya udah mau jadi pahlawan buat Marsan dan mau berbagi tempat singgah buat Marsan. Tapi sekali lagi Marsan minta maaf kalau keputusan Marsan buat hati abang dan keluarga abang hancur. Tapi inilah jalan yang Marsan pilih. Dan Marsan pilih kekasih Marsan yang lama. Soalnya dia mau bertanggung jawab dan menyesali segala perbuatannya. Sekali lagi, mohon maaf lahir dan batin ya bang. Abang tahu semua serba terburu-buru, tapi abang ikhlas jika Neng pun bahagia. Mungkin ini jalan yang terbaik dibanding jalan-jalan doang tapi nggak jadian. Udah kawanku, jangan sedih. Mungkin ini emang jalan yang terbaik yang dipilih. Iya kawan, kalau bisa jangan mencintai seseorang yang belum selesai dengan masa lalunya. Cintailah orang yang mencintai tainya. Iya bener Uk. Ambil hikmahnya aja Wer. Bener kata kau. Jangan mencintai orang yang tidak mencintai tainya. Muka lu tuh Ing, kayak tai. Wah. Kagak.